I think goteba goteba ng'a togosoa siasa gosaira omochumba oria ogetie aende, I think that's a negento kere immature. Omohindi omohindi mheshimiwa Chanda komo komo komwang'a komwang'a nigo are ng'a nomohindi that's not enough eh bono. Buna bono ebinto mbiroo some things chiabeire raised na abanto abange bachiraisire bagateba ng'a nguna nkware my sister nkware etibi buna tokomo mpaka abanto bamboria one nere tochi ping'a onya omonto noche omonyare oyo nogochi gopingana nere oyo okwena chibesa actually that's public money eh bono. Twacha twateba omochumba oito agokora egasi embe igo akwenana chibesa agosera abanto Yes. eh ate ng'a rero naigo agoteba ng'a oikire elfu eyemo timaeti naye okomopinga naye kwenda amatanga nang'e naye ng'a kwang'ea korwa fifty gose na emia gose nsiringi mia mbili. Nkorwa more nokoreng'ania motari koreng'ania Bono igo gose nende chikamera chitari kobekwa. very good bono igo nende You have no moral authority go question omo omochumbe ng'a ngurware chibesa. Igo nigo oigwete obe ng'a akorwa ching'e gokobua. Torochi? Ti- Tiga omo tiga topinge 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 omochumbe bwetire buna ebinto nare ase. Nate ng'a bono in terms of our chipara chiaito, in terms ya amasomo, in terms ya emechie omonyaribari, omanyete kare. Gotora nagotebia nasomete engiya omoganya chaye. Ekero omoganya chaye are agachire nyantrogo seito, seito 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 ntarache lakini nyantrogo, ekero endege ya omwaka ya omoganya chaye yagetire gochia nyantrogo, I normally make this joke ng'a etware kominyoka nse abwo iga, aga distance ngaro, aga distance ngaro korwa tarache mpaka nyantrogo, na aga distance oramanye omonto ekero okowalk you might take 30 to 45 minutes. Lakini etware goika Nyantrogo abana abake twanyora ekebarabara ki'endege bado Nkerakenda. nkerakenda. Yaani Obote boria bw'okorora omorai. twanyora abana abarai bande bare nomwaka Nyasae buna ababo Kip Kaira Kones baboeneria ogocha. Igo tore abake these people etwakwere otaigwe they were an inspiration ase tore. Lakini aro enderee siku hizi rero abanto okong'a abanto abande bagenda gochia goserwa abande batachwe abande bakure you see those are sad stories. Egaki to togosaba ng'a tware gochenjia. Inche my approach ase ase oborai bore onyare bare seito bono iga, let us not attack the person, let us address issues.